Très vite, les deux enfants grandirent et leur beauté apparut sans commune mesure avec celle que l'on peut voir à la campagne. Les parents adoptifs, faisant d'eux des bergers, leur laissèrent la conduite des troupeaux, non sans leur avoir donné des instructions détaillées, qu'il fallait les mener à la pâture avant midi, puis les reconduire lorsque la chaleur commençait à décliner, le moment où ils devaient les faire boire et où ils devaient les faire se reposer. Les bêtes avec lesquelles il était nécessaire d'user du bâton et celles avec lesquelles la voix suffisait. Les enfants étaient ravis. Ils considéraient que c'était là une tâche de la plus haute importance qu'on leur confiait. Ils aimaient leurs chèvres et leurs moutons bien plus que cela n'est d'usage chez les bergers, parce que Chloé reconnaissait qu'elle devait la vie à une brebis, et Daphnis n'oubliait pas que c'était une chèvre qu'il avait nourrie lorsqu'il était abandonné. C'était le début du printemps, et toutes les fleurs s'ouvraient, celles des forêts, celles des prairies et des collines. Daphnis et Chloé entendaient les oiseaux chanter, et ils chantaient. Ils voyaient les agneaux gambader, et ils bondissaient pleins de légèreté. Et sur le mode des abeilles, ils cueillaient des fleurs. Ils les éparpillaient les unes dans les plis de leurs vêtements, et avec les autres, ils tressaient de petites couronnes pour les offrir aux nymphes. Ils faisaient tout de concert, faisant paître leurs troupeaux l'un près de l'autre. Ils mettaient en commun le lait et le vin et partageaient la nourriture qu'ils avaient apportée de chez eux. On aurait vu les moutons se séparer des chèvres avant de voir Daphnis se séparer de Chloé. Alors qu'ils se consacraient à de tels jeux innocents, Amour imagina l'histoire que voici. Daphnis, poursuivant un bouc qui a blessé une bête de son troupeau, tombe dans une fosse profonde creusée par les habitants pour attraper un loup. On réussit à faire remonter Daphnis, qui n'est pas blessé, mais qui devra nettoyer son corps maculé de terre et de boue. Daphnis se rendit avec Chloé au sanctuaire des nymphes et confia à celle-ci sa tunique et sa besace à garder, pendant qu'il se tenait sous la source et lavait tout son corps et ses cheveux. Sa chevelure était noire et abondante, et son corps hâlé par le soleil. On aurait cru que c'était l'ombre de ses cheveux qui lui donnait cette couleur. En contemplant Daphnis, Chloé le trouva beau. Et comme c'était la première fois qu'elle le trouvait beau, elle pensa que c'était le bain qui était à l'origine de sa beauté. Alors qu'elle lui lavait le dos, sa chair se fit si douce sous ses mains qu'elle toucha souvent sa propre peau à l'insu de Daphnis pour éprouver laquelle était la plus délicate. Puis, comme le soleil allait se coucher, ils conduisirent leur troupeau chez eux et sur le chemin, Chloé ne ressentait aucune autre envie que de voir encore une fois Daphnis prendre un bain. Elle ne comprenait pas ce qui lui arrivait. C'était une jeune fille élevée à la campagne et elle n'avait entendu personne évoquer jusqu'au nom même de l'amour. Elle se disait « Je suis donc malade, mais de quelle maladie je l'ignore? Je souffre et pourtant je ne suis pas blessée. Je suis triste et pourtant je n'ai perdu aucun mouton. Je suis en feu et pourtant je suis assise sous cette ombre des plus rafraîchissantes. J'ai été si souvent écorchée par les ronces et je n'ai pas pleuré. J'ai été si souvent piquée par des abeilles et je n'ai pas crié. Mais ce qui me perce le cœur est plus aigu encore que tout cela. Certes, Daphnis est beau, mais les fleurs le sont également. Sa syrinx laisse échapper une belle mélodie, mais tout comme les rossignols. Et pourtant, fleurs et rossignols me laissent de marbre. J'aimerais tant être une syrinx pour qu'ils puissent souffler en moi. Tels étaient les états d'âme, telles étaient ses paroles. Elle qui était à la recherche de ce nom, amour. Le bouvier d'Orcon, celui-là même qui avait tiré Daphnis et son bouc de la fosse, était un jeune gars à la barbe naissante. Il connaissait l'amour, ses noms comme ses effets, et depuis ce jour, il ressentait une inclination amoureuse à l'endroit de Chloé. À mesure que les jours s'écoulaient, son âme s'enflammait davantage.
Il faisait peu de cas de Daphnis, qu'il considérait comme un enfant. Et il était résolu à tracer son chemin jusqu'à Chloé, que ce soit par des cadeaux ou par la force. Il se produisit un jour entre Dorcon et Daphnis une joute oratoire sur le thème de la beauté. Le juge en était Chloé. Et le premier prix consistait pour le vainqueur à obtenir un baiser de cette dernière. Dorcon, qui parla le premier, fit le discours suivant. Moi, jeune fille, je suis plus grand que Daphnis, et je suis un bouvier, alors qu'il n'est qu'un chevrier. Je l'emporte sur lui, autant que les vaches l'emportent sur les chèvres. Je suis blanc comme le lait, et blond comme le blé à moissonner. Et c'est une mère qui m'a nourri, et non un animal. Lui, il est petit, imberbe comme une femme et noir comme un loup. Il fait paître des boucs et il pue horriblement comme eux. Et il est si pauvre qu'il ne peut même pas nourrir un chien. Si, comme on le raconte, une chèvre lui a donné du lait, il n'y a aucune différence entre lui et un chevreau. Telle était la teneur des propos de Dorcon. Puis, ce fut le tour de Daphnis. Oui, une chèvre m'a nourri, tout comme Zeus. Et les boucs que je conduis au pâturage sont plus grands que tes vaches. Et ils ne me font pas puer, pas plus qu'ils ne font puer Pan, qui est pourtant plus qu'à moitié bouc. Je me contente de fromage, de pain cuit à la broche et de vin blanc, soit exactement les biens dont disposent les riches fermiers. Je suis imberbe, mais Dionysos l'est aussi. Ma chevelure est noire, mais la jacinthe l'est aussi. Et Dionysos est supérieur au satyre, tout comme la jacinthe est supérieure au lys. Dorcon est roux comme le renard, barbu comme un bouc et blanc comme une femme de la ville. Si tu dois m'embrasser, ce sera sur la bouche, alors que lui, ce sera sur les poils de sa barbe. N'oublie pas, jeune fille, que c'est une brebis qui t'a élevée et que cela ne t'empêche pas d'être belle. Chloé n'attendit pas davantage. Elle avait été séduite par ce compliment, certes, mais elle désirait embrasser Daphnis depuis si longtemps qu'elle bondit pour lui donner un baiser. Un baiser de novice, un baiser sans artifice, mais tout à fait suffisant pour enflammer une âme. C'est à ce moment, pour la première fois, que Daphnis vit avec admiration que la chevelure de la jeune fille était blonde, qu'elle avait de grands yeux, aussi grands que ceux d'une génisse, et que son visage était plus blanc, à n'en pas douter, que le lait des chèvres. Il avait l'impression qu'il possédait des yeux pour la première fois et qu'il avait été aveugle jusqu'à présent. Avec ses espoirs déçus, Dorcon décida de violenter Chloé lorsqu'elle serait seule. Il avait remarqué que Daphnis et la jeune fille menaient boire leur troupeau chaque jour à tour de rôle, et il conçut une ruse bien dans l'esprit d'un berger. Il prit la peau d'un grand loup qu'un taureau avait déchiré de ses cornes pour défendre ses vaches, en recouvrit son corps de la tête aux pieds, de façon que les pattes de devant enveloppent ses mains, que celles de derrière tombent sur ses jambes jusqu'au talon, et que la grande gueule ouverte couvre sa tête à la manière d'un casque de fantassin. Il se transforma ainsi du mieux qu'il put en bête féroce et s'installa près de la source où les chèvres et les moutons avaient l'habitude de boire après la pâture. La source se trouvait dans un trou profond et tout l'espace alentour était sauvage, avec des épines, des ronces, des genévriers nains et des chardons. Même un vrai loup aurait pu s'y dissimuler sans difficulté pour tendre une embuscade. Tapi à cet endroit, Dorcon guettait l'heure où les troupeaux venaient boire, et il avait bon espoir, grâce à son aspect effrayant, de prendre Chloé par la force. Quelques instants s'écoulèrent avant l'arrivée de Chloé, qui conduisait les troupeaux à la source. Elle avait laissé Daphnis, qui était occupée à couper du feuillage frais, pour nourrir des chevreaux après la pâture. Or, les chiens qui suivaient les moutons et les chèvres pour les surveiller étaient à l'affût de la moindre odeur, comme à la chasse. Ils surprirent Dorcon au moment où il esquissait un geste pour porter la main sur la jeune fille, et avec des aboiements furieux, ils se jetèrent sur lui comme si c'était un loup.
Avant que sa terreur lui permette de se redresser sur ses pieds, il fut cerné par les chiens qui le mordirent dans la peau du loup. Pendant un moment, par honte d'être découvert, il se tint coi et demeura étendu dans les fourrés, protégé par la peau qui le recouvrait. Mais lorsque Chloé, qui d'abord avait été effrayée par ce spectacle, appela Daphnis à l'aide et que les chiens qui avaient arraché la peau du loup commencèrent à attaquer son corps, il poussa une lamentation déchirante et supplia la jeune fille de l'aider, ainsi que Daphnis, qui venait d'arriver. Ils rappelèrent leurs chiens en leur donnant les ordres habituels et les calmèrent très vite. Puis, ils conduisirent Dorcon, qui avait été mordu aux cuisses et aux épaules, près de la source pour y nettoyer les traces de ses morsures, là où les crocs s'étaient enfoncés. Ils mâchèrent de l'écorce fraîche d'orme et l'appliquèrent sur ses blessures. Sans expérience des actes audacieux auxquels entraîne l'amour, ils pensèrent que ce déguisement avec la peau du loup n'était qu'un jeu de berger. Loin d'en tirer du ressentiment, ils consolèrent Dorcon et l'accompagnèrent sur quelques mètres en le tenant par la main avant de le laisser partir. Un jour que Daphnis jouait de la syrinx au milieu du jour et que les troupeaux paraissaient à l'ombre, Chloé s'endormit sans même s'en rendre compte. Daphnis le remarqua, posa sa syrinx et se mit à la regarder, de la tête aux pieds, sans retenue et sans ressentir aucune honte, tout en murmurant avec douceur « Vois ces yeux qui dorment, vois le souffle délicat qui s'échappe de cette bouche. Même les pommes, même les poires n'ont pas ce parfum. Mais j'ai peur de l'embrasser. » Comme il tenait ses propos, une cigale fuyant l'hirondelle qui voulait l'attraper retomba dans l'échancrure du vêtement de Chloé. L'hirondelle qui la poursuivait ne parvint pas à s'emparer d'elle, mais au cours de la poursuite, elle vola si près qu'elle effleura les joues de Chloé de ses ailes. La jeune fille, ignorant ce qui s'était passé, se réveilla d'un bond en poussant un cri strident. Mais lorsqu'elle vit l'hirondelle qui virevoltait encore tout près et Daphnis qui riait de sa frayeur, sa peur disparut. Et elle se frotta les yeux qui étaient encore pleins de sommeil. La cigale se fit entendre dans l'échancrure de Chloé, comme un suppliant qui offre des remerciements pour avoir eu la vie sauve. Chloé poussa de nouveau un cri et Daphnis éclata de rire. Il saisit ce prétexte pour glisser ses mains dans le corsage de Chloé et en extraire l'excellente cigale qui se faisait entendre même au creux de sa main. Chloé fut ravie de ce spectacle. Elle prit la cigale, l'embrassa et la replaça, toujours babillarde, dans son échancrure. Un autre jour, une palombe les enchanta en gazouillant une chanson pastorale depuis les bois, et comme Chloé cherchait à comprendre ce qu'elle disait, Daphnis fut son professeur en lui racontant cette histoire bien connue. Jeune fille, il y avait une jeune fille qui était belle comme toi et menait paître, comme toi, de nombreuses vaches dans la forêt. C'était aussi une merveilleuse chanteuse et elle enchantait de sa mélodie les vaches qui l'accompagnaient. Pour les mener paître, elle ne les frappait pas de sa houlette, ni ne les piquait d'un aiguillon, mais elle s'asseyait sous un pin, se couronnait de pain et chantait l'histoire de Pan et de Pythis, et les vaches restaient auprès d'elle afin d'entendre sa voix. Non loin de là, un garçon faisait paître ses vaches. Lui aussi était beau, et il chantait merveilleusement, tout comme la jeune fille. Il voulut rivaliser avec sa chanson. Il dévoila une voix puissante parce qu'il était un homme, et délicate parce qu'il était un garçon. Et il parvint à attirer les 8 plus belles vaches de la jeune fille et à les agréger à son propre troupeau. La jeune fille s'affligea de la perte subie par son troupeau et de sa défaite comme chanteuse, et pria les dieux de devenir un oiseau avant de rentrer chez elle. Les dieux exaucèrent son vœu et la transformèrent en cet oiseau, un oiseau vivant dans les montagnes, comme la jeune fille, et très bon chanteur, tout comme elle. Aujourd'hui encore,
Son chant rappelle son désarroi et compte la recherche inlassable de ses bœufs égarés. Tels étaient les ravissements que l'été leur procurait. Des pirates débarquent dans la contrée. Ils s'emparent de tout ce qui leur tombe sous la main. Biens, récoltes, animaux. Ils enlèvent Daphnis et reprennent la mer. Chloé s'empare d'une syrinx et souffle aussi fort qu'elle le peut. Les animaux qui reconnaissent le son de l'instrument se précipitent à la mer et font chavirer le navire. Daphnis regagne la côte sain et sauf. Chloé conduisit Daphnis auprès des nymphes et le fit pénétrer dans la grotte pour le laver. Et pour la première fois, sous les yeux de Daphnis, elle lava son propre corps, que sa beauté rendait si blanc et si pur qu'il n'avait pas même besoin d'un bain pour être beau. Puis, ils cueillirent des fleurs, toutes les fleurs que la saison leur offrait, en firent des couronnes pour les statues des nymphes, et ils suspendirent sur le rocher la syrinx de Dorcon comme offrande. Puis, ils partirent pour inspecter leurs chèvres et leurs moutons. Les animaux étaient tous étendus sur le sol, sans paître ni bêler. À mon avis, ils se languissaient de Daphnis et Chloé qui avaient disparu. En tout cas, quand ces derniers apparurent, poussant leurs cris coutumiers et jouant leurs airs habituels à la syrinx, les moutons se levèrent pour aller paître et les chèvres bondirent dans tous les sens, comme si elles fêtaient le sauvetage de leur chevrier coutumier. Mais Daphnis ne pouvait persuader son âme de ressentir de la joie depuis qu'il avait vu Chloé nue et que sa beauté, jusqu'alors dissimulée, avait été dévoilée. Son cœur souffrait comme s'il était dévoré par des poisons. Tantôt il avait le souffle haletant, comme si on le poursuivait. Tantôt il avait le souffle court, comme si les attaques précédentes l'avaient épuisé. Le bain lui semblait plus terrifiant encore que la mer. Il pensait qu'il avait laissé sa vie chez les pirates, en jeune homme des champs, qui ignorait encore la piraterie d'amour.